dia set trio mercon dari Mercon Merah Putih. Ada oseng mercon cakalang, oseng mercon daging, dan cumi cabai hijau. Mumpung harganya lagi promo, jangan sampai kehabisan. Oseng mercon daging ini bisa jadi lauk yang praktis, cuma 3 menit langsung jadi. Sudah halal dan BPOM. Untuk rasa dan kualitasnya nggak perlu diragukan lagi. Kalian bisa lihat video aku sebelumnya, aku udah bolak-balik review produk ini. Dan ini udah jadi lauk favorit andalan keluarga aku. Nah, sampai aku buat untuk bontot anak aku juga loh. Gimana enggak, bahannya berkualitas dan rasanya juga mantul banget. Cobain ya.